I do góry z powrotem. Kumasz. Teraz zrób sam. Menu? Nie. Wyłączyłem. Menu jest w dół. Dobrą strategią jest dać im włożyć najpierw swoje oznaczenia i je po prostu odbijać, aż im wyczerpiemy zapas. Bo nie będą mieli co Co, wkładać. idziemy na razie bez w ogóle? W ogóle nie wkładam. Na początek dobrą strategią jest w ogóle ich nie wkładać. A ile mówicie jest? 18, a punktów jest 10. To może rozłóżmy tak, żebyśmy na stole szybko wchodząc na respach wiedzieli, ile ich tu jeszcze mamy. Czy to jest pełen zestaw, czy to jest powiedzmy mniej, Nie ma nie? problemu. I mówię, lepiej jest ściągać najpierw im, bo za to mamy punkty. Ściągnięty wraca tutaj, czarny. A my wtedy wkładamy, jak oni się wyczerpią. Dobra. Będziemy wiedzieli, ile ich mamy i ile naszych zostało. Włączyłeś, ale ten. Rozciągnąć się na linię. Lewo, prawo. Artur, trzymaj linię, odchodzi. Mamy po lewej na górce dwóch. Wróg. Lewo, kontakt niebieski! Się widzi, jak ta ręka wprawiona. Zdrowy nadgarstek to podstawa. Mogę zabić naszego? No leci? Chyba ja. O proszę. Ty, gry, a trzy są twoje, nie? No. Nigdy nie pytam scenariusza, ale zawsze wypełniam. Z prawej strony coś się dzieje. Miałeś tam odbić. Odbijam cały czas. Spartak hit! Spartak hit! Artur, osłaniaj, przechodzimy na prawą stronę. Kontakt od strony respa przy skarpie. Cofam na słup. Jest. 12. Bonartowi przekaż. Dobra, widzę go. Flankuj, Krzychu. Albo osłaniaj. Tam idź. Mamy tu dwóch. Kopaj!
Osłaniam, Krzysiu, cofaj! Na pozycji, wysłaniam. Wątek zabija. Tutaj bliżej. Do tyłu. Teraz odsłaniam. Prawej góra nasi. Uważajcie na skarpę. Ładuję. Gotów. Zmieniam. Pełen. Kurwa, zdechła mi bateria. Wyciągam szmatę. Dobra, krężna na osłonę. Za mną, za mną. Biegnie w stronę tabu. Gądek, osłaniaj! Bierz go z prawej! Dostał! Tak, dzisiaj biegam ze Spartakiem. MK się popsuła, ale Spartak daje radę. Mam nadzieję, że coś się nagrało. Dostałem! Ile kto pomontował, ale już w zasadzie można powiedzieć, że raczej czerwoni wygrali, bo czerwoni już 10 mają czarnych podbędzonych. No, żeby był remis, to muszą mieć czerwoni wsadzone 10 czarnych, tak? A nie mogą mieć, bo było 18. Przykro mi, niebiescy, czyli czarni przegrali. Tak na logikę. Nie było ci na zbiórce. Ale gdzie poszłeś? Gdzie poszłeś ze zbiórki, co? Czemu nie słuchałeś? Magazynek do krótki. Ktoś zgubił? Przepraszam, mam na to papier.